Bonjour à tous, Erwan de Motion VFX. Dans cette nouvelle vidéo, nous allons découvrir le tout nouveau plugin M-Wedding pour Final Cut Pro. M-Wedding est une solution complète pour ajouter une touche élégante et magique à vos projets de mariage. Regardons le projet. De retour dans Final Cut Pro avec un projet 4K et un montage basique, vous allez trouver M-Wedding dans la bibliothèque des titres. M-Wedding est composé de 10 add-ons ou animations graphiques. Vous avez aussi 10 sous-titres. Il y a un effet M-Wedding LUT qui contient 13 LUT. Vous trouverez aussi 10 effets overlay comme l'effet film rétro, film, lens flare et beaucoup plus. 14 titres animés sont aussi disponibles, ainsi que 8 transitions dédiées que nous découvrirons plus tard. Regardons comment tout cela fonctionne. Premièrement, je vais commencer avec l'effet M-Wedding LUT. Je le glisse sur le projet. Comme vous pouvez le voir, c'est un effet de titrage. Il affecte tous les éléments se situant en dessous et il agit sur plusieurs clips, comme avec un calque d'ajustement. Je le sélectionne et ouvre l'inspecteur. Je clique sur le menu déroulant afin d'afficher la liste des 13 LUT disponibles. Vous pouvez aussi importer vos propres LUT. Je vais en tester certaines, comme Amour, Belle chanson. L'utilisation des effets de titre permet de visualiser l'effet d'une LUT sur plusieurs plans. Je vais utiliser la LUT Tulle, qui donne une atmosphère plus chaleureuse sur toute la séquence. On peut facilement voir le avant-après en pressant la touche V. Je vais ajuster le point d'entrée et de sortie pour appliquer la LUT sur tout le projet. Maintenant, on va pouvoir travailler sur le premier plan. Je vais utiliser les effets overlay pour créer une ambiance diffuse. Je vais ajouter l'effet de flou. Par défaut, on dispose d'un flou circulaire. Je vais d'abord enlever les animations d'entrée et de sortie dans l'inspecteur. Vous pouvez modifier directement certains paramètres depuis le visualiseur avec les contrôles à l'écran. Dans l'inspecteur, vous pouvez commuter le type de flou de vignette à dégradé. Vous pouvez aussi inverser l'effet si besoin. Je vais garder le type vignette car j'aime bien la courbure du flou, mais je vais ajuster quelques paramètres depuis le visualiseur. Comme ceci. Pour compléter l'effet diffus, je vais ajouter des bokeh. L'effet bokeh est animé avec de nombreux paramètres modifiables. On peut ajuster la position, l'échelle et la rotation. Il y a 3 pré-réglages disponibles avec des rendus différents. Je vais garder le 3e réglage. Afin d'avoir l'effet jusqu'au bout, je vais désactiver l'animation de sortie. Ajoutons le titre principal. Chaque titre dispose de leur propre animation. Je vais prendre le titre numéro 10. Je commence par modifier les noms en Ashley et Charles. J'augmente la luminance de la couleur du mot « End ». Pour appliquer rapidement la même couleur à la ligne, il suffit de cliquer sur la couleur, de maintenir le clic et de glisser la couleur sur la seconde, comme cela. La longueur de la ligne est complètement ajustable en fonction des noms. Regardons l'animation.
Je vais juste augmenter légèrement la taille du titre. Ok, pour compléter ce titre, je vais insérer une animation graphique avec les add-ons. Je vais sélectionner l'animation des anneaux. Rapidement, j'ajuste la position, la taille et la rotation directement depuis le visualiseur. Puis dans l'inspecteur, je fais correspondre la couleur à celle du titre. Pour le second plan, je voudrais aussi ajouter une lumière plus diffuse dans la chapelle. Je vais ajouter un effet de lumière diffuse. Cela ajoute du flou horizontal dans les hautes lumières. Je règle l'opacité. Pour compléter l'effet, je vais ajouter l'effet de lumière. Ce dernier permet d'ajouter de la texture lumineuse avec en plus des particules. Je vais augmenter la valeur de la lumière, j'ajuste quelques paramètres comme la couleur des bokeh, la position de l'effet et je réduis la présence des particules. Je vais aussi enlever les animations d'entrée et de sortie. Je voudrais propager l'effet de lumière diffuse sur tous les plans d'intérieur. Cela est très simple, il suffit juste de prolonger l'effet. Comme vous pouvez le constater, j'ai utilisé 2 fois le même plan dans le montage, et ils doivent être identiques. En appuyant sur la touche Option, je peux dupliquer l'effet de lumière vers le second plan et ajuster sa durée. Parfait. Je voudrais indiquer le nom de la chapelle ainsi que la date du mariage sur ce plan. Pour ce faire, je vais utiliser un sous-titre. Je vais prendre le numéro 7. J'ajuste la position. Pour aider à bien positionner le titre, je vais utiliser les guides visuels de Final Cut Pro. Je modifie le nom. Pour rester constant durant tout le projet, je vais appliquer la même police de caractère que le titre principal. Je vais aussi ajuster la couleur des lignes et modifier leur taille et leur position. Pour le plan en extérieur, il y a un flair naturel. Je vais l'utiliser pour ajouter un effet de réflexion à ce plan. Je vais utiliser l'effet prisme. Ce dernier permet de cloner une partie de l'image. On peut ajuster la position dans le visualiseur. Et dans l'inspecteur, on peut décaler le contenu pour avoir la bonne partie de l'image au bon endroit. Pour le dernier plan, je voudrais avoir les mêmes effets de flou et de bokeh que j'ai personnalisés pour le premier plan. Je vais simplement sélectionner les 2 effets, les copier et les coller. Commande C, Commande V. J'ajuste les durées. Pour les bokeh, je vais choisir le second pré-réglage. Je baisse l'intensité du flou. Je voudrais que les bokeh soient plus présents, je vais donc légèrement baisser la position de la texture. Ajoutons le titre de fin. Je vais choisir le titre numéro 2. Je modifie le texte. Je vais changer aussi la couleur du mot be et du dessin des feuilles. Je vais augmenter la taille des feuilles et ajuster leur position en Y. Avant d'ajouter des transitions, je voudrais voir si on peut prolonger l'effet de lumière diffuse sur les plans en extérieur. C'est pour cela que j'aime beaucoup les effets de titre, car on peut tous les visualiser en un seul regard et y accéder directement. Cela rend bien, sauf pour le premier plan où l'effet est trop fort. En utilisant l'outil lame, je peux couper cette partie et modifier rapidement la valeur à 10%. Ajoutons des transitions. Je vais utiliser les transitions dédiées de M-Wedding pour les plans en extérieur. J'ajuste la durée des transitions en pressant CTRL plus D.
Comme les effets, les transitions sont totalement personnalisables. Ici par exemple, je peux augmenter l'opacité du flash pour avoir un effet plus net ou l'abaisser pour avoir un rendu plus doux. Ajoutons 2 transitions supplémentaires. Et nous avons fini. Comme vous venez de le voir, M-Wedding est l'outil parfait pour améliorer et ajouter une touche d'élégance à vos projets de mariage. Pour plus d'informations sur M-Wedding, une adresse, motionvfx.com. Pour plus de tutoriels, abonnez-vous à la chaîne YouTube. Merci de votre attention. Ciao ciao, bye bye.